Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś Wam wyrządzę o nocnicach, o morach, a o północnicach. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Pyty. To już jako to było z tymi nocnicami, a z tymi roztomańtymi nocnymi podciepami. Dziś o Was kapkę postraszym, także wprawił. Wiecie sami, że jak segdosik legnie wieczór do legiera, głowę wciśnie do zagłówka, przykryje się pierziną, a zawrze oczy, to chnet chce usnąć. Ale są takowne noce, że to nie ma możne, bo coś i kwurt człowiekowi zawadza. Hańdowni się wierzyło, że to wszystko jest z nocnic, mor, a północnic, kiere chodzą po nocach. Słowianie wierzyli, że jak człowiek spi, to dusza, kiero siedzi w jego głowie, może wędrować po świecie. Może i drepsić w czasie od hańdownych czasów, aż do tych czasów, których jeszcze nie ma, a kiere kiejsi gdzie probydą. Ta dusza, co siedzi w głowie, se mogła wędrować, bo inkszo dusza, kiero siedzi w ciele, furt tam je. Ale w ten czas roztomańte demony, kiere chodzowały po nocach, wiedziały, że człowiek się nie poradzi bronić, tuż mogły z nim dorobiać, a go sekirować. Mogły go baj ugryźć, wycyckać kapkę czerwonej krwi, albo aj podusić. Mora to była przeważnie dusza baby. Bez mala kupa ludzi ją widziało w nocy, jednako każdy oni inak przyprawił. Jedni rządzili, że wszystko przez nią widać, jako przez szybę, że mo fez długi ręce, a giczole. Nad oczami miały zrośnięte oberwie, jako najlepszy ich było widać, jak miesiączek świecił na niebie, to baj w izbie, albo jak się podziwało przez okno, to szło ich uwidzieć. Ale jak miesiączka na niebie nie było, to ani morów nie można było uwidzieć, ani inkszych straszydeł też, ale gortych morów. Inksi prawili, że mora wyglądała jak fest szpatne dziecię, z czerwioną czopką na głowie. Ale roztomańte nocne demony mogły ku człowiekowi przyjść, baj jako kocur, żaba, łaska albo myszy. Ponikiery były tak chytre, że się poradziły schować do jegły albo w ściebu słomy. Tuż lekko się mogły dostać do chałupy, baj przez dziurkę we dwierzach, do kiery się styrczało klucz. Mora to jest takowny demon, kiery żere czerwoną krew. Ludzie wierzyli, że jak ich ugryzł baj kumor, to w nocy w izbie musiała być na isto mora. Ponikierę nocne demony poradziły człowiekowi siednąć na piersiach, a go dusić. Jak roz porządnie przycisły piersi, to czerwona krew szła do głowy, a potem tą czerwoną krew piły z nosa albo z karku, tymory. Jak się człowiek chnednie obudził, to rano był ganz bez życia. Mora w nocy nigdy człowieka nie zabije, bo wie, że zaś może ku niemu przyjść, a kapkę czerwonej krwi mu wycyckać. Ale roztomańcie to bywało, bo jak mora była fest głodno, to poradziła człowieka we śnie, a i zabić. Jak kogoś mora dusi, to się ciepie po całym legierze. Fest się poci, a zwłóczy. Jak was w nocy picho w piersiach, to na ozaj z was dusi mora. Mory mogły jednak odęczyć, a i zwierzęta gorkonie. Wiele razy było tak, że gazdowi koń uciekł z masztale, bo go na isto mora chyciła, a jak leciał, to cyskała z niego żywot. Takowny koń był porwany, a miał warkocze, kieremu mora w nocy zrobiła. Jak babucie krowy lebo króle zdychały, to się prawiło, że to robiła mora. Mory poradziły, a i wycyckać soki ze zielin. W ten czas te zieliny schły. Ludzie hańdowni się jednako poradzili przed morami jakoś ich uchronić. Stykło nie spać, a chycić ją baj do flaszki, kierom się ciepało do fajera albo do wody. Jak kogoś ich dęczyła mora, to się dowało z ogłówek na drugą stronę legiera, kany były szłapy, a w ten czas mora nie wiedziała kany modusić. Była jedna wiec, kierej się mory fest boły, to jest żadło, bo były tak szpatne, że jak się na siebie we zdrzadle podziwały, to chnet uciekały. Czym więcej było w chałupie zdrzadeł, tym lepszy. Inksi wierzyli, że może trzeba dać porządnie pojeść. Stykło w nocy życ, że się i do jakiś dobre jodło, a chnet rano mora młodoziołuszka uszklupała do dwierzy.
Wzięna to jodło, a wartko uciekła. Kogo w nocy mora dusiła, to stawiał na sztorc kosę albo sikierę. Mora uciekała, a i w ten czas, kiej poczuła gówno, albo i z cochy. A skiel się brały mory? Iny Słowianie wierzyli, że to je dusza ludzko, kiero żyje swoim włośnym żywobyciem. Bez ciała, kiere kańścik se tam żyje. Ale demonem w nocy były a i dusze ludzi, kiedy ktoś ich zabił. Albo coś ich zabiło, albo się sami zabili. Ba i maluczki dziecka, kiere umrzyły z głodu albo z zimna, chnet jak się urodziły, albo baby, kiere umrzyły chnet jak dziecko urodziły. Ludzie wierzyli, że zmora to mogła być dusza 6. albo 7. cery jednego fotra. Ale morum mógł być człowiek, który miał wielkucne oberwie albo oczy, które miały każde inkszą barwę. Jak nie skozi przyszło chrześcijaństwo, to się prawiło, że mory to są ludzie, którzy nie byli okrzczuni. Ale w ten czas się zaczło wierzyć temu, że morę każdy może zrobić, jak rzeknie, zmoraś Maryjo, miasto zdrowaś Maryjo. W nocy mogą was aj sekirować nocznice. Wierzyło się hańdowni, że nocznica to jest dusza baby, którą ktoś potępił. Lecykany wierzyli, że to były dusze dziołuch, które umrzyły między smowami a wiesielim. Miały długi ręce a klepeta, bywały po lasach, czosały się szyszkami, a radę drepsiły tam, kany cesty się schodziły, bo mogły wandroli napalować. Po niekiere nocznice napalowały ludzi po chałupach. Iny kole północy, tuż z krystego się na nich prawiło północnice. Jak nocznica wlazła do chałupy, to się najprzód dziwała kany jaki maluczki dziecio, co by go obudzić. Kupa tych podciepów kole was chodzi, a do okien wam zagląda. Tuż dowejcie pozór, bo nigdy nie wiecie, z kiel jako mora albo nocznica po was przyjdzie.